Wacha. Wacha. Kwambaluku munene kuti kwacha. Kwambaluku na Miyasi kuno kwa Isamponda kumtundu kwa Makawa konse kumawa kuno kumalawi okondedwa takhala pano nthawi yayitali koma ndifuna ulemu ukhale m'malo mwake. Her Excellency President Joyce Banda, His Excellency the Third Chief Justice Richard Banda, Running Mate and Deputy President, First Deputy President Siddiq Mia, ndi akuluakulu nonse muli pano, Chempondasi, amfumu atilandira pano asidiki, ndi mafumu onse muli pano, masheke muli pano, abusa muli pano. Ichi ndabwerera pano sichina yayi. Tere kuni mbadankhawa kuti mwina dzuwa lilowa, koma kadzuwa kakadalipo tikadaonana. Ndimafuna kuti tionane maso ndi maso. Ndimafuna mundione kuti tipangane zinthu zingapo zimene mwezi wa mawawo wangotsalatu masiku 25. Tikapangana zimenezo tiyambe kumanganso Malawi watsopano limodzi. Ndifuna ndikupatseni zitsimikizo ziwiri poyambira. Choyamba, palibe munthu amene adzabere voti yanu. Zimenezo ndikutsimikizireni. By election ya 2017 tidapambana 5-1 chifukwa nkafuna kubera, koma tidadziwa njira zake zakuti asaberenso ayi. Ulendo uno tatulukira kale, palibenso amene angabere. Kaya amadzitama mwa mtundu wanji, kaya amadzitcha udolo wa mtundu wanji, palibe amene abere mavoti wanu, kulibe. Chifukwa ngakhale akafuna kuyesera, Mulungu kumwamba wakana. Vameki salola, vapolisi salola, komanso mamonita salola, mamonita wakunja salola, mamonita watu salola. Anthu amene ali kuyang'anira za chisankho chimenechi ni ankhaninkhani, amene ali ndi chidwi zakuti chilungamo chiyende ndi ambirimbiri. Inu mukhoza kuganiza kuti munyengerera anthu awiri atatu, koma pa awiri atatupo pali 7 wena amene sanyengereredwa, satsatiranso chinyengo, afuna chilungamo chichitike kwathu kuno. Chipani chathu sichilola, chipani cha PPC sichilola, chipani cha Freedom Party sichilola, inenso sindilola mpang'ono pomwe. Chachiwiri chimene ndifuna ndikutsimikizireni nchakuti ife tatopa ndi mbava. Tatopa ndi anthu akuba, tatopa ndi katangale. Ku Malawi kuno tazunzika mokwanira, taponderezedwa mokwanira. Kuba kwa sabata nsabata, kwa tsiku ntsiku, kwa nkhala ngati nchikhedwe chathu. Te bose do pomwepa amalengeza kuti ya tapeza wena woti agumule nyumba ya Eskom, koma agumule 650 million kungogwetsa nyumbayo. Monga ma project wena wonse akalengeza kumakhala njira yoti abereko zinthu, ukunso tere ngofuna uberako ndalama. Boma la DPP lakubera ndi ndalama za nkhaninkhani. Amayamba ma project wa feki, kumayamba ma project wakuti kwatsala mwezi umodzi
masankho asanachitike nkumauza makontrakita kuti mumalize msewu umenewu mwezi umodzi omwewu. Zinthu zakuti sizingatheke mpang'ono pomwe ngati mutsata ma standards akamangidwe ka msewu olimba osati wongopalaphula ngati kuti mwangozira ndi doti. Ku Malawi kwathu kuno anthu amakwezedwa kutatsala mwezi umodzi kuti masankho achitike. Ndipo ndifuna ndivomerezane nawo President Joyce Banda panopa kuti ngati zimenezi zikuchitika ndi mtima wabwino, manesi mwakweze, aku ame mwabwezere ndalama zawo. Kuba kwa mtundu wanji kofuna kuti muzinyengerera anthu okhaokha amene masankho awo akhudze. Pano mukhala misonkhano usiku kwathuku awuyendatu usiku biru usiku umakumanizana mafumu tikupatsani 50,000 tikupatsani 25,000 tikupatsani mwakuti 1,000 mafumu nonse kugwirizanani chakwera asakhale president koma chifukwa chakuti waone kuti game ya game imene iri yakulira game iyi mumvetsa kodi ndiye kuti afuna aphunzitsi yayi tikukwezani koma tunkuzeni chilungamo chake. Ngakhale panopa chilembere chikalata chiche choti takweza amenewa mpano pomwe palibe uyu mfailo mwake muli kalata yoti takukweza tere ndalama tere suti wapatsanso muwafunsa aphunzitsi ngati walandira ndalama kutha kwa mwezi uno zoti wakwezedwa pa ntchito. Muwafunse ngati adzalandire ndalama pa 21 pasanafike. Ni zabodza kungofuna kunyengerera anthu nkumauza anthu kuti yayi timakukondani tikufunani zabwino sizoonadi. Yayi ndalama akukuberani adakulonjezani kuti yakukonzerani nyumba zabwino sizidakonzedwa. Adalonjeza apolisi amanga nyumba zatsopano Malawi yonse sizidamangidwa. Umu ndi mmene DPP imabera ndalama. Adatenga misonkho yanu nkumanena kuti amanga ma community colleges. Kodi kumangochi kuna amangapo anga? Taniyankhani wamangapo? Adatenga misonkho yanu nkunena kuti kuno kumangochi timanga Marine University. Kodi amangidwa? Adatenga misonkho yanu nkukuzani kuti tilipira malata ndi simenti kuti niyo mukhale nyumba zabwino kuno amangapo zingati kodi? Adatenga misonkho yanu nkunena kuti kumangochi timanga airport yatsopano. Bwalo la ndege latsopano lamangidwa kuno. Adatenga misonkho yanu nkumanena kuti mangochi akhala city ndipo kukhala mahotela atsopano, mabanki atsopano. Kodi mwaona mzinda wa mangochi mwauona? Tandiyankhani kuli mzinda wa mangochi kuno? Kodi umbava upose pamenepa? Zichazuchira kuvuta kuchipatala komwe. Chipatala chabwinobwino koma gosowa madzi, gosowa mankhwala. Anamwino wosowa zochita. Chipongwe chijakuchitazi chifukwa chakuti anthu akatha maphunziro wawo osalemba ntchito kuti adzatumikire kuno makochi ndiye kumangokhala azimuna okhaokha kuti azikumana ndi azimayi ngati madokotala wawo. Sibatiuza pano kuti sichikhalidwe chathu chimenechi. Ndiye funso langa lakuti kodi boma la mtundu umene ulipitirire? Bomalo lipitirire? Ndufuna kuti inuyo pa 21 pano tilumikizane tijoinane bwinobwino kuti boma ngati lili tilipatse red card litulukemo mbwalomo. Wati mwayiona iyi ndino angati muvomerezana nane kuti amenewa atuluke achokera. Kwezani manja wanu takwezani. Uko kugali moto uko kutalitali uko kutenti uko posepo anthu akukwezabe kuti anthu amenewa asapitirire. Yayi ukamaona kuti game yakukulira ndiye wayamba kuponda azako mu mpira chifukwa chakuti ukuluza amakutulutsa suyeneranso kuti upitirire. Yayi anyamata inu ndikudziwa kuti muli kusowa ndalama ntchito ngakhalenso malo
mukusoweka kuti inuyo mukhale ndi mpamba wakuti kuthandizeni kuti ngakhale business ya mnyanja angakhale business yopita ku Joni ikhale yokupindulirani osati yokupangitsani kukhala akapolo. Ndiye ife tifuna tiyambe National Youth Service ndi ma business school paliponsepo kuti inuyo muthe kuphunzira zinthu zosiyanasiyana, maluso osiyanasiyana. Ndalama zimenezi zikuthandizeni ntchito, maphunziro amenewa akuthandizeni kupeza ntchito yanu kapenanso kulemba anzanu ntchito. Tifuna inuyo mukhalenso ni special fund, thumba lapaderadera, mpamba wapaderadera ukuthandizeni mupitize sukulu yanu, uthandizeni muyambe ma business wanu, mukalangizidwa ndi kuphunzitsidwa maluso osiyanasiyana. Angakhale business ya panyanja yapo, pakhale ma speedboat osiyanasiyana, ma fishing boat osiyanasiyana, pakhalenso mwayi wakuti inuyo mukhoza kumakhala ndi nsomba zanu zimene mwaweta muja timachitira kumadeko kuja, kuti zimenezo tikasonkhetsa tizitumiza mayiko akunja, chifukwa mayiko akunja amafuna chambo wathu koposa. Tikhala ndi ma National Youth Centers kulikonseko kuti achinyamata muzimasuka kuchita za chinyamata zanu. Tifuna tiyambitse ma factory osiyanasiyana kunoku amenenso adzapangitse kuti mupeze zintchito. Sukulu yatsopano ya secondary ngofunika paboma pano. Masukulu a primary ngofunikanso koma wokhala nazo zipangizo za masiku ano zamakono. Tikufuna kuti mboma lino sukulu kumangochi kuno kwa Mbaluku, kuna Miyasi, kumtundu kuno kwa Isamponda akhale masukulu woti wana azikondwera kuti ni upitadi ku sukulu, chifukwa zili kumeneko nzinthu zothandiza. Aphunzitsi onse akuthandizidwa ndi kulipidwa bwino, aliso kukhala pabwino, chifukwa tu mphunzitsi akakhala kuti sakuthandizika ni boma amakayambaso yake business wana wanu sawaphunzitsa, chifukwa akufuna pena pakuti azikhala konka ndalama kopita nako ku nyumba. Chifukwa yake ife tanena kuti onse okugwira ntchito, wonse amene mukugwira ntchito, minimum wage ikhale 50,000, komanso musalipire msonkho mpaka na 100,000 ya byola. Chimenecho chikuthandizeni kuti mukhalenso pa ntchito. Zimenezi tikukamba ni anthu amene amachita za ulimi omwe, chifukwa tufuna kuti aliyense akhale mpoyambira. Upempha-pemphaku sikutithandiza. Pamenetu Maremu President Bingu ankakamba za ma university 6 samanena zongodula ma university amene alipo kale nkuwapatsa mayina wena. Ankakamba za kuti timanga ma university yo. Ine nudziwa bwanji zimenezo, chifukwa ine adandika ndikhale nawo mkomiti yo kota kuti tikamakamba za Marine University kuno tinkakambaso za kuti timanga ina kunsanje, tikamakambaso za madera wena kuti kukhale ma university. Awa adango ika miyala tere kuno mwina ndi mwala omwe sadaikenso. Tikufana kodi tikonza zimenezi, chifukwa anthu akuno kubalaka kumachinga komanso kuzomba dedza nchewu akhoza kukhalanso ndi regional university kunoku yoti wathandize kuphunzira zinthu zambirimbiri. Amayi mulipo pano? Ndiyetu mnamumva mayi mzanu namba akachichewa kena pano akuti mthandizi. Zili bwino bana mthandizi, moyo wawo wonse wakhala mthandizi. Tsono kukhala former president sichifukwa simomwe nanga ifeyo takonza dongoso la paderadera kuti muboma limene tikuyamba mwezi wa Mawawa aliyense makamaka amene ali ndi luso labwino, luso la mayi lidakhalapo kuyambira kalekale, luso limeneli lipitilire azitumikira wanthu kumidziku, akhale munthu amene tikhoza kumtuma m'malawi muno komanso tikhoza kumtuma mayiko akunja. Monga former president, mtsogoleri wa dziko wakale, azilemekezedwa, apatsidwe dongoso labwino. Tifuna mpamba azimayi mukhale nawo yambira ma business. Timange health centers zatsopano pamakawa kuno kwa Isamponda, kumtundu, kuna Miyasi, komanso madzi abwino
ndi madzi amene samchithaphwi akhalenso oti ali wokonzeka opatsidwa kwa aliyense kuno kumangochi. Tikayamba ma early childhood development centers azimayiso mukhala womasuka kuti vana vanu vena akukulererani koma boma luwayang'anira anthu amene aja, ndipo inu muli ndi nthawi yochita mabizinesi wena ngakhalenso kusanduka transporter monga wena anachitira umboni kale. Alimi nonse tamverani, tikuthandizeni zipangizo za ulimi, tikuthandizeni ndalama, tikuthandizeninso misika yake. Tichita zimenezo chifukwa tikunena kuti mukakhala magulu muzipeza fetereza wotsika mtengo kwa aliyense, ndipo zimenezo zikuthandizani kuti mukhalenso ndi mashini womalimira, matrakita. Boma ili inuyo tumubweza ngongole imeneyo lidapeza ndalama ku banki kunja kugulira matrakita wajadango gawana mpaka pano nkhani imene jasinalondolezeke chifukwa sakukondani, sakufunirani kuti inuyo mupindule mupeze bwino. Angakhale misika kunjaku yakhala misika yosakhazikika, adimaki ilasiya kugwira ntchito yake koma yasanduka kobera vanthu. Ife tifuna adimaki tikachita restructure ikuthandizeni pa zonse zimene mungachite kuti muzipezanso ndalama, chifukwa ku adimaki tanthauzo lake dani kuti agricultural development tisanafike ku marketing. Ndiye kuti ife tifuna tigonze kuti development yo ikhalepo, zomangolima kuti tikhale nchakudya cha tsiku limodzi sizokwanira. We must go beyond subsistence farming. We must become a productive nation yakuti ngakhale zakudya za mitundu tizitumiza kunja. Ndanapo kale we will have a new fish processing plant kuno kumangochi, and then tikhaleso ni zinthu zoti zizisunga katundu wathu asawole. Zinthu zimenezi nzofunika chifukwa kumalawi kuno wastage, kutaya zinthu zakuti zikadakhala zaphindu pa moyo wathu kumachuluka kwambiri. Ife takonza dongosolo lakuti tikagula zolima zanu zisungidwe bwino zisawonongeke mpaka natapeza misika yake, nyumba zimenezo timanga. Komanso tifuna kuti sikimu ije yaku samama yakampinga njira maagricultural scheme amenewa tiwathandize kuti ayambe kuchita produce zinthu zankhaninkhani. Pamangochi pano ndimalize motere, msewu uja wochoka pano pamangochi upita kumtundu ukhale wathala, komanso misewu imene imabwera mmangochi muno imene iso ikhale upgraded, chifukwa tumangochi iyo ifeyo ndiye tikwanitsa tufuna ikhale site, ikhala tourism center kunoku. Ma speedboat achatakamba sangokhala wosodzerayi, koma kuti tikafuna kupita kwa makanjira tiziyenda mwamsanga, nkumaoloka nyanjayi nkumayenderana bwinobwino. Msewu ujawo tikonzabe wofuna kuyenda mtunda azikayenda kumene kudutsa ku Malindi, koma wofuna kuyenda pa madzi azimasukanso kuyenda mwamsanga chifukwa choti pali maboti amene athandize kunoku kuti kuka mtundu wonse, chifukwa tika maziko akuti tikamati mzinda wa Mangochi monga tikeso mizinda ina mphepete mwa nyanja ikhale mizinda yakuti anthu akamatuluka kunja azibwera momasuka nkudzaona dziko lathuli, koma aliyense obwerayo amabwera ndalama zimenezo zithandizanso kukweza chuma cha dziko lathu lino. Tsono tandimvetsani tsopano, ambiri alukamba zambiri yakale ya Malawi Congress Party. Pokamba zambiri imeneyo sakamba zambiri ya zimene zimayenda bwino, amakamba zambiri imene za zimene sizidayende bwino, ndipo amagwiritsa ntchito zitsanzo zakuno kumangochi. Okondedwa, ife ndi mafumu akuno kumangochi ndife wogwirizana. Wena mufuna kuti muzingo takasula zinthu zakale nkumatsutsula zilonda zakale kuti zilonda zozisapole,
koma ngati Chakwera alipo akuyimirira umodzi wa Malawi kuti zinthu zakale zimene wina zidamupweteka lero zisachitikenso zinthu za mtundu umenewo, chifukwa ife tili kuyimirira kuchiritsidwa kwa dziko la Malawi. Kuchiritsidwa kwa dziko la Malawi. Munthu amene afuna msachire inu ndi munthu amene azingotsutsula kumakupakani chitedze kuti niyo muzimva uwawa nthawi zonse, koma kumakhala spiritual healing, kumakhala psychological healing, kumakhala so bodily healing. Machiritso amenewa ngofunika ponseponse, chifukwa ife tikukhulupirira kuti dziko la Malawi silingachire pang'ono pomwe ngati anthu ena azichita dala kumayambanitsa wanthu nkumanena kuti wakuti zakuti asayiwale zimene zijazo. Nikuwuzani ine pali Yehova, ine ndine Chakwera. Ine ndilibe mtima wofuna kuzunza munthu wina aliyense. Laini yapiri yonse ili panoyi wonsewo ali apawa ndi anthu amene afuna tigwire ntchito mogwirizana kuno kuti zinthu zitithandize tonse a Malawi. N'chifukwa chake ndikuti Chakwera akugwira ntchito ndi Joyce Banda ndi PP komanso ndi Freedom Party ya Khumbo Kachale. Sikuti zipanizo zathayi, koma ife tikuti munthu wodana ndi umodzi ndi kukhululukirana ameneyo ndi mdani wanu, ndi mdani wa chitukuko, ndi mdani wa dziko la Malawi. Safunira dziko la Malawi zabwino, afuna mukhalebe akapolo wa kale lanu limene lilopweteka. Ife sitipita kutsogolo kwathuku titayang'ana kumbuyo ayi, tizipita maso athu ali kutsogoloko. Chifukwa zakumbuyozo tikuti zikhale zakumbuyo, zakale zapita. Tagwirizana wanu? Chifukwa ine ndine mmodzi mwa iwo, ngakhale kampeni isanayambe ndidayitanitsa msonkhano wa chipani chonse, nkuyitanitsa anthu onse, azibusa ndi masheke, bwerani kuno. Ine sindipita pa kampeni pokhapokha, ine ndavomereza ku dziko lonse lapansi kuti zimene zinalipo zoyipa kumbuyoko ndalapa m'malo mwa makolo wanga, ndalapa m'malo mwa onse amene adapita kumbuyo kwangaku. Ine ndikuyamba chapter la chatsopano Malawi yonse, ndipo ndili kudena molimba mtima komanso moopa chauta kumwamba kuti ife tiyamba kumanga Malawi watsopano. Tikuvana wanu? Ndiye tikumalankhula zinthu zisanu izi mwachidule, chifukwa sitingakwanitse pa nthawi ya 15-20 minutes kuti tilankhule zonse, koma tikulankhula zinthu zisanu. Utsogoleri uzikhala wotumikira wanthu, osati wopondereza wanthu. Tikugwirizana kodi? Utsogoleri uzikhala woyankha kwa wanthu, osati wokhala ni mtudzi kuti ndinu ndani chifukwa choti inu mwandipatsa mpando. Iyayi, mukandilemba ntchito kukhala mtumiki wanu ndiziyankha inuyo mafunso wanu. Mukabweretsa ku nyumba ya malamulo, ine ndizikapita ku nyumba ya malamulo osaopa nyumba ya malamulo, koma kukayankha mafunso. Akakhalapo atolankhani amene afuna kufunsa ndizikozeka kuwayankha. Atolankhani mundimvetse, inu ndi ine mpachibwezi ndithu. Olo mtanifunsa funso lolimba cha mtundu wanji, ine ndilibe nazo kanthu, koma ndikuyankheni moona mtima mmene zinthu zilili. Kaya ni mabungwe amene sali aboma afuna afunse kuti kodi izi zikuyenda bwanji, ndidzakhala wokonzeka kukuyankhani moona mtima kuti ife tonse timange Malawi watsopano. Utsogoleri wotumikira wanthu. Chachiwiri, utsogoleri uziyanjanitsa wanthu. Ndakupatsani kale chitsanzo pano kuti ife ndi People's Party ndi Freedom Party tagwirizana. Malawi tisamamgawe pakati chifukwa cha zigawo, chifukwa cha zipembedzo, chifukwa cha mtundu. Sindifuna zimenezo ayi. Tonse ndife Malawi, aliyense akhale womasuka kuti ngati ali ndi kuthekera akhoza kulembedwa ntchito, osati kodi kwa unkuti iya kapena chigawo chake nchakuti iya. Aliyense akwezedwe pa ntchito chifukwa ali ndi kuthekera kumeneko. Tikugwirizana wanu? Utsogoleri woyanjanitsa Malawi. Tikatero tonse titukuka pamodzi, asatukuke ambali imodzi ayi. Aliyense, mnyamata, mtsikana, amayi, abambo, mabizinesi osiyanasiyana, atukuke anthu amenewa, aonetse kuti kuno ku Malawi tsopano tayamba kukula. Zimene tuzilipo panopa, ngakhale panopa boma alilakongola ndalama zankhani, ndalama zakuti sitingathe kubweza zoposa 3 trillion
komanso ndalama zoposa 1 trillion ndiye kuti 4 trillion ndalama tibweza kwa ife takhala ndi chikonzero tsopano chakuti tichita reverse zimenezi chifukwa ife silifuna kuti tizingokongola ndalama koma kumangoyika mthumbu umadyetsa mimba zathu. Ndalama izikhala yakuti uthandizira dziko kukhala productive, ndipo ikakhala productive industries zikakula tizitumiza katundu kunja dziko lilemera mwa msanga. Vuto lake ndimenelo kubako ndikatangale tiuthana naye, ndipo tu wakuba notice takupatsani kale, red card takupatsani kale. Mwezi wa Mawa tikuyamba kumanga Malawi watsopano wopanda katangale ndi kuba tithana nazo zimenezo chifukwa tonse titsatira malamulo oyendetsera dziko agwire ntchito kwa aliyense osati kusankha kuti lamulo ligwira ntchito pauyo lamulo ligwira ntchito pauyo koma ifeyo ndife oti tikhozuma phwanya malamulo koma palibe amene atifunse. Silifuna zimenezo, tifuna chilungamo paliponsepo ndipo dziko liyendetsedwe kolingana ndi malamulo amene alipo. Tagwirizana wanu? Ngati mwandimvetsa fundo 5 zimenezi ndanena kuti utsogoleri uzikhala wotumikira wanthu, utsogoleri uzikhala woyanjanitsa wanthu, utsogoleri uzikhala wotukula aliyense, utsogoleri uzikhala wokana kuba ndi katangale, utsogoleri uzikhala wotsata malamulo. Zinthu zisanu izi takwezani. Ngati mwandimvetsa takwezani dzanja lanulo. Ngati mwamvetsa zimenezi, ngati mwamvetsa ndifuna tsopano tipatsane moni mmene tizitsazikanamu, moni wa super high five. Anyagondo akazi wanga tayimirira timatere tsono uchituveka kuti pa mwamvetsa atwali tachitana nyamata inu takwezani dzanja tapatsani moni mzanuyo tachitana tiye eya paliponse pa ngati mbuluwuli ngati akukazinga chimanga zikomo kwa basi uyambira tu mwezi wa Mawa angotsala masiku 25 tili kuyambanso kukonza dziko la Malawi kuti likomere aliyense. Likomere ndani? Ambuye akudalitseni mangochi, mwandionetsa chikondi chanu. Zikomo kwambiri, zikomo. Voice is doing you well. I tell you. One, two. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Tiapembe. Alipo ena. Mai. Bambo. Munyengo ino. Tiapembe Dr. Lazarus Chakwera kuti ayankhule ndi atolankhani. Akamaliza kuyankhula ndi atolankhani, mlendo wathu wankulu Mai Dr. Josh Panda, former President of the Republic of Malawi, nda amene adzayambe kuchoka malo ano. Kenako Dr. Timanena kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera amaliza ndithu kulankhula pano kwa atolankhani, amaliza kulankhula ku msonkhano umene unachitika kuno, ndipo akakhala kulankhula ndi atolankhani chakumeneko, ndipo tinene kunena kuti unali msonkhano wochititsa chidwi umene anabwera kuno Dr. Lazarus Chakwera kudzalankhula. Anakambapo nkhani za nanena kunena kuti kuno it's a lecture district, ndipo kuno pali zambiri zimene zimachitika zokopa alendo, ndipo ananena kuti boma lawo lidzaonetsetsa kuti titukule kuno atukule kuno ntchito za zokopa alendo. Anakambaponso za malonjezano, ndimanena za malonjezano amene boma la DPP lakhala likupanga kuno. Anakambapo kuti analonjeza zinthu zosiyana-siyana, komano
scorecard yawo ikuoneka kuti sadachite bwino kwenikweni. So tinene kunena kuti udali msonkhano ndithu umene udali wapamwamba kwambiri. Kunabwera ndithu anthu ochuluka kuno amene anafuna kudzamva mfundo za chipani cha Malawi Congress Party. Dr. Joyce Banda analinso pompano analankhulapo za nkhani ya women empowerment. Anakamba za kuti boma lawo pamene iwo anali president adalimbikitsa kwambiri azimayi, ndipo adamanganso nyumba under mudzi transformation, ndipo adakambapo kunena kuti nkofunikanso kunena kuti amalawi makamaka amayi atukulidwa. Anakambaponso nkhani yofunika kwambiri ya zachipatala ya manesi, kuti manesi ngofunikanso kuti pamene anthu akukwezedwa manesi asayiwalidwe mdziko muno. Kunja kuno kukuda tsopano msonkhano watha, ndipo anthu ayamba kunyamuka pano. Ifenso tikatere ndiye kuti timalize zonse zimene tidabwera nazo. Tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidabwera nazo kuno ku Mangochi, kumene Dr. Lazarus Chakwera amabwera kudzalankhula ndi anthu kuno. Tikumva kuti mawu ali akhala kulowera mchigwa cha Shire, akhala kuchikwawa ndi kunsanje mpaka pa Saturday, ndipo pa Sunday tikumva kuti akhala ndi msonkhano mu Blantyre. Kotero kuti malo mwa ife tonse amene tinabwera kuno kudzagwira ntchito imeneyi, tinene kunena kuti ife a Times Television tilibe mbali, sitimatenga mbali. Ntchito yathu ndikufuna kukuonetserani ndimanena kawiri ndi kawiri kunena kuti nthawi ino ya masankho ndiyofunika kunena kuti ife ngati a television